Prajapati Mona lake admission kori. Development amen pen Meghalaya government atum 7 kilometer bak sose West Karbi Anglong arlo nangkelut kacharvo thuji angring. West Karbi Anglong Am-i Langlongchar along Jangmi puni phai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate tarpangthek kephridak pen alamki nonpu an ningkan isi plengkai tanglo. Ason pen ason lamki keklang judun-e pleng-un-e si dokok. Laso along puthot Matijong niphai 18 arni setame Meghalaya government pen West Karbi Anglong District Administration Law and Order atum aphan parjuje pin pen West Karbi Anglong arlo 7 kilometer bak sose development amen pen tovar asai keklem paruhung varet an pinlo. Halapu KSA Hamren Regional Committee maiphu Prosonto Ingti lapen chunbang Anthony Tisso lapen alangli ri asangho atum pen Langlongchor Am-i along humri damsi hin hin angbong ingsamjin pen kedo rapet verji lapen aron re pen lahai asai langnuk ke sai kangton ponji aphansi langpang ap achomang atum aphan, lang keroi arat atum aphan KSA Hamren Regional Committee pen pachini tekang pusi chinidun. Jangmi puni phai 17 arni Karbi Anglong Autonomous Council entry tax gate tarpangthek Langlongchor Am-i along kephridak pen non an ningkan isi kepleng along Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ardi en serak nangji puta KSA Hamren Regional Committee abitung atum pen birta ketok pherangke atum along birta nangpale. Yeah, we also just, but before we need to discuss. Yes, yes. I can understand. I can understand. But this particular place, the village of Langker, Langker, so you need to discuss with the headman and local public of the particular place. So both together, take a social vote. Without the permission. Permission from the Langkaroi. No, no, no. I, Langpang Ating with the headman. So you work together because this place is not only for you. This particular place is both for our Karbi community and the community, Khasi community. So you have to work together. These kinds of division making, discuss with it can be harmful because somebody maybe positive thought, they will say, "Oh, they are occupying something, something maybe happen." So discuss करना पड़ेगा। बातचीत करके एक साथ काम करो। कार्बी, खासी, पनार एक साथ काम करो, ठीक है? सब लोग एक साथ काम करो। सोशल वर्क भी हो, एक साथ काम करो। खाना पीना जैसा भी हो, एक साथ काम करो, एक साथ जियो, खुशी से रहो, ठीक है? ये सड़क सिर्फ आप लोगों के लिए नहीं है, ये हम लोगों के लिए भी है, हम लोगों के लिए भी है। इसलिए एक साथ काम करो, मिल के काम करो, मिल के रहो। So, sir, Rukong? Explain her. Hey, you understand this? Yeah, you can speak English very well, I know. Go. NCST na explain your do do ni to karon de. Athak dolang yang. Athak dolang. Athak dolang. Ato arhai no ni pinang meriko la ni thok. Oh, ko pahutu elo bang yo. Jakat ba bhari lo kayo. Dak ke Special Force for Border Protection Camp tangho. Ne hala Abdul Hamid. Danir. Ha? Meghalaya.